klumka cubai dan rekin halam unau ngai halam sampui ngai halam speaking people ang Kokborok ko bai sanai first Kokborok bai sanai abni pore jini halam po bai sanai abni bagai abo tini jeng joton saimano tini Homchang relay masal relay TSF by ringjak abni bagai abo tiar ngna bagai jotono di prasa tongmai lukrorok jotono orok ang koina muchungo request kaina muchungo ko ringdam news ni media tei abni bagai norok jotono participate kaina bagai Kokborok angka chini indigenous language the official language of Tripura haipono script exam ri thani jekuno board exam inde boi hindi abo bangla script bai jeng poriwai tongo abo jeng onek problem abo porimaya bangla script bai debanggiri script bai jeng onek problem jeng abo prefer kaya ya abo number jeng abo no against kayo roman script kayna bagai abo government tawang mas hal roko tawan ma bosor hong tongkha deny khai tongmane ignore khai tongmane abo tutele chaya abo chini language ke chini right sabab kok sanai ba bor da kok sanai jeng chini language ke chini thong ke jeng na maswinai jeng na kok masanai ui ba interfere khai kuna lap kai abon bagai ang request khaina mo chu tini sariga chartini simi joto area kisa norok ongkhona bagai kisa oko relivo hai manjana bagai jar area norok manjagai norok kisa protest peaceful relay khaina bagai ang norok na request